Jego firmę widać tam daleko. Zaryło blachą. Trochę ty. Od spodu na pewno. Nie podniesiesz wyżej. Jak stąd wyjechać? Z przygodami? Gdzie? Jeszcze wyżej się. Patrz tu, okolica. Trochę się wyląkłeś, co? Załamka. Ale patrz, że jeszcze do góry idziemy. Chłopie. Chłopie, jak my stąd wyjedziemy? Musimy jakoś, kurwa, no. Też tu nigdzie się nie zawrócimy.
drogi to nie widziałeś. Tamten poszedł, kurde, tym małym. Też wyszedł, kurwa, lepiej zapytać, no, kurwa. Chuj, popierdalił, kurwa, tak jak my. Koleciara to się powyginała. No trudno, no. Się wyklepie jakoś. Chuj, tam będę ją klepał, co tu widać, kurwa, z wierzchu nie widać. Tutaj. Tu niech idzie. Zgonił go na bok, tylko spierdałem. Co taki? Dobra, co taki, co? Upadł? No to trzeba dobrze się brać, kurwa, żeby tu przejechać. Ja pierdolę. O Jezus, tutaj ja, kurwa, to będzie szok. Jeszcze ten z przyczepką. Weźmy ten, to muszę w tej stronie. Kurwa, ten murek minąć. Najgorsze, co może być. Ja pierdolę, nic nie widzę, kurwa, tego murka. Piotrek, patrz, kurwa, ci przechodzę. Przychodzisz, normalnie, nic nie, no wszystko Dobra, right. jeszcze się palić. Nie. Jeszcze nie. Jedź, śmiało. Dobra, przejdzie. Na raz. Ulegoszcie, kurwa, co? To nie Polska.
pewny, że chciałbyś zostać kierowcą? W życiu. Ja pierdolę, na płasko wjechaliśmy, patrz. Pomyślmy na tej górze, kurwa, tam byliśmy wysoko. Pod samą to górę, kurwa, gdzieś się szwendaliśmy. Nie, tam dalej, o kurwa. Ten kurwa z solówką nie chciał, tak jak GPS pokazywał, kurwa, jechać nawet. Zrezygnował gościu. Panie kochany, kurwa, zobacz jaka droga. Ja pierdolę, autobana normalnie. Idzie. Teraz to jest kurwa jazda. Trzeba stanąć, kurwa, poupuszczać poduszki. Przygotuj się do skrętu w prawo za 800 metrów. Szok. A zawracać się jeszcze każe cały czas. Żelezniki znaleźliśmy. Nie, to nie jest źle. 48 minut, kurwa, budzimy dopiero. Przygotuj się do skrętu w prawo za 300